Kiiō jenaaj itok ñan ad kaṃṃoole iien in aorōk eṃōj an kien in kōjenolọk ñan sign e South Pacific Nuclear Free Zone Treaty eo, āt eo juon jeḷā kake ej Rarotonga Treaty. Rarotonga Treaty ej juon koṇ eo eṃōj an laḷ ko ilo wōdin bwilōk in kapene ñan kabōjrak, kōjerbal im kammelmel leto letak kein tariṇae ko rekajoor an nuclear weapon ko ilo South Pacific in. Treaty in ear peḷḷọk ñan sign ilo August 6, 1985. Im ekar jino bōk kūtien ilo December 11, 1986 eo. Rainin March 3, 2025, Honorable David Paul, Minister eo an Finance, Banking and Postal Services, im Acting Minister eo an Foreign Affairs and Trade, enaaj likūt eḷtan pein ñan sign e treaty in. Ñe imaroñ Ranton, kwōmaroñ ke jouj im jipañtok lōḷḷap rein jilu, lōḷḷap rein jilu ṃaan ñan aṃ escort e tok er ñan stage. Jemaroñ ke leḷọk juon kile ilo ad kabbokbok im kautiej lōḷḷap rein jilu ak rej ṃōttan survivor ro ilo nuclear testing eo. With me. With me. All right, guys. One more here. One more to your right. Okay, one more here. You got it, you got it, you got it. I got video. Okay. Everybody good? Okay, thank you. Jemaroñ ke bar kabbokbok.